Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Sri Wayuni. Di video kali ini saya mau share ke teman-teman semua cara menyembuhkan flu dan batuk menggunakan bahan alami. Resep ini saya ambil dari Dr. Jaidul Akbar. Tapi sebelum ke videonya, untuk teman-teman yang belum subscribe, jangan lupa untuk klik tombol subscribe dan jangan lupa nyalakan tanda loncengnya biar teman-teman semua dapat info kalau saya upload video baru. Jadi teman-teman, flu itu bisa menyerang tubuh kita karena daya tahan tubuh kita itu lagi menurun. Jadi supaya kita tidak terkena flu, daya tahan tubuh itu bisa kita naikkan dengan menggunakan bahan alami. Walaupun flu dan batuk ini kelihatannya simpel, tapi sangat mengganggu aktivitas kita sehari-hari. Resep ini bisa kita pakai untuk anak-anak maupun untuk orang dewasa. Jadi anak-anak bisa kita kurangilah mengkonsumsi obat-obatan kimia. Oke, bahan-bahannya juga sangat gampang ya teman-teman, yaitu jahe, jeruk nipis, madu, dan air panas. Jadi cara buatnya ini teman-teman, jahenya segini atau secukupnya. Teman-teman mau buat lebih sedikit juga nggak apa-apa. Ini saya pakai segini aja ya. Yang ininya enggak, karena terlalu banyak. Terus kita seduh pakai air panas. Ini jahenya kita aduk-aduk dulu. Jadi teman-teman, jahe ini bisa bermanfaat menghangatkan tenggorokan kita dan tubuh kita. Dan jahe juga bisa melancarkan pernapasan kita, jadi napas kita itu nggak sesak lagi. Biasanya orang flu dan batuk itu kan napasnya sesak kan, jadi kalau kita minum ini, rasa hangatnya itu bisa mengurangi rasa sesak napas kita. Dan jahe ini juga bisa mengencerkan lendir-lendir yang ada di tenggorokan kita, jadi flu dan batuk bisa cepat sembuh. Setelah ini kita tambahkan 1 buah jeruk nipis, 1 buah atau setengah. Ini bijinya saya buang dulu. Jeruk nipisnya saya pakai setengah aja ya, karena 1 terlalu banyak. Ini diaduk-aduk. Ini jeruk nipis ya teman-teman, kaya akan vitamin C sehingga bisa meningkatkan daya tahan tubuh kita. Setelah ini kita tambahkan madu. Saya beri 2 sendok. Jadi madu ini manfaatnya banyak sekali teman-teman. Salah satunya madu bisa meredakan tenggorokan kita yang sakit akibat dari flu dan batuk tadi. Madu juga bisa mengencerkan lendir-lendir yang ada di tenggorokan kita. Madu dapat menjadi antibakteri, menjadi enzim baik, dan dapat meningkatkan imunitas tubuh kita. Jadi kalau kita rutin minum madu, mudah-mudahan kita selalu sehat. Jadi ini manfaat dari keseluruhan campuran ini, jahe, jeruk nipis dan madu ini kaya akan antioksidan, kaya vitamin C. Jadi sangat baik untuk meningkatkan daya tahan tubuh kita. Resep ini bisa teman-teman minum sehari 3 kali. Biasanya kalau saya ataupun anak-anak 1 hari aja itu batuk dan flu-nya itu udah berkurang. Jadi besok
sekitar 3 hari itu biasanya sembuh. Oke teman-teman, sampai di sini videonya. Semoga video yang saya share ini bermanfaat untuk kita semua. Untuk teman-teman yang mau berbagi pengalaman atau mau berbagi resep obat flu dan batuk dengan menggunakan bahan alami lainnya, bisa komen di bawah ya. Semoga resep yang teman-teman share itu bisa bermanfaat untuk kita juga. Oke, sampai ketemu di video selanjutnya. Dan jangan lupa untuk teman-teman yang belum subscribe, klik tombol subscribe dan jangan lupa nyalakan tanda loncengnya biar teman-teman semua dapat info kalau saya upload video baru. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.